قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь, бизин барыбызны да бусурманлардан этип, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматындан этип яратгъан саялы, къардашлар. Гьали гюз де бите тура, къардашлар, къышгъа ювукъ да бола. Заманлар да къысгъа, ораза тутмагъа, ибадат этмеге онгайлы, сувсап болуп, иссилик де ёкъ, къардашлар. О саялгъа шулай арив вакътини къолламагъа тарыкъ саялгъа, бугюнгю ваъза-насигьатыбызны сюннет оразаланы тутгъанда болагъан, къазанмагъа болагъан савапланы гьакъындан болажакъ, къардашлар. Мунда мен сюннет оразаланы гьакъындан сёйлежекмен, тёлевлер бар адам тёлевлер тёлер, къардашлар. Бу сюннет оразалар кёп тюрлюдюр, къардашлар. Шо сюннет оразаланы бириси акъ гюнлени оразаларыдыр, къардашлар. Акъ гюн деп айта гьар бусурман айны, орус ай тюгюл, гьар бусурман айны 13-ю, 14-ю, 15-и, шу уьч де гюнге акъ гюнлер деп айта. Бу гюнлеге акъ деп айтмакъны маънасы, къардашлар, Аллагьу Таала оьзюню заманында бизин атабыз Адам алейгьиссалату вассаламны женнетден чыгъарып, дюньяны ерине, дюньяны юзюне тюшюрген заманда Адам алейгьиссалату вассаламны чархы, санлары къара болгъан деп айта. Аллагьны янындан буйрукъ болуп, атабыз Адам алейгьиссалату вассалам шу уьч де гюнню оразасын тутгъан саялгъа, Аллагьу Таала муну санларын акъ этди дей. О саялгъа бу уьч де гюнге айта, къардашлар, бизин атабыз Адам алейгьиссалату вассаламны санлары акъ болгъан гюнлер деп айта. Бу акъ гюнлени гьакъындан сёйлей туруп, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелген гьадислер бар. عن عبد الملك بن قتادة بن ملحان عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال. Малгьан деп айтагъан адам айта, мени атам Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны асгьабаларындан болгъан. Мени атам хабарлай эди. كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يأمرنا بصيام البيض 13 و14 و15. Гьар айны 13-ю, 14-ю, 15-и болгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бизге шу уьч де гюнню, акъ гюнлени оразасын тут деп айтып буюра эди Пайхаммар алейгьиссалам. هو كهيئة الدهر, дагъы да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта болгъан, гьар ай 13-ю, 14-ю, 15-и, шу уьч де гюнню оразасын тутса, сав йылны узагъында бир гюн де ачмай ораза тутгъан йимик, шолай сыйлыкълагъа етишежек деп айта эди Пайхаммар алейгьиссалам. Гьалиги заманда, къардашлар, ораза тутмагъа да тынч. О саялгъа шу сыйлыкъгъа етишмеге сюе бусакъ, къардашлар, шу сыйлы вакътини оразаларындан оьтгермеге къаст этейик. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه، رضي الله عنهما قال, Ибну Аббас айта, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, шу уьч де гюнню гьакъындан сёйлей туруп, صوم شهر الصبر وثلاثة أيام من كل شهر. Гьар айны уьч гюню оразасын тутуп, дагъы да сабурлукъну айы гелген заманда, ай, муну мурады сыйлы болгъан Рамазан ай гелген заманда, шону толу кюйде оразасын тутса, فإن كل يوم يكفر عشر سيئات وينقي من الإثم كما ينقي الماء الثوب. Пайхаммар алейгьиссалам айта болгъан, гьар тутулгъан оразасын саялы Аллагьу Таала 10 гюнагьларына гечер. Гьар заман шу айны оразаларын тута турса, таза сув адамны опурагъын жувуп тазалайгъан йимик, адамны чархында кёп гюнагьлар бар эди буса, гьар айда бир уьч гюн сама ораза тутмакъ булан Аллагьу Таала шону чархын тазалар деп айта эди. Дагъы да башгъа оьзге гьадислер де бар, къардашлар. Мунда айта: يذهبن وحر الصدر. Эгер де шу шо гьар айны ичинде уьч гюн оразасын тутса, дей, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, يذهبن وحر الصدر, Аллагьу Таала шону юрегиндеги, шону тёшюндеги вагьарны тайдырар деп айтды, дей. Гьали бу вагьар деп айтагъан сёзню маънасын чече туруп айта алимлер. هو الحقد. Гьар айны ичинде уьч гюн оразасын тутса, Аллагьу Таала шо адамны ичинде, шо бусурманны ичинде башгъа бусурмангъа бакъгъан якъда душманлыкъ бар эди буса, яман юрек тутмакълыкъ бар эди буса, къаралыкъ бар эди буса, яманлыкъ, ачувлукъ, душманлыкъ бар эди буса, шо уьч де гюнню оразасыны баракатындан Аллагьу Таала шону къаралыгъын тайдырар деп айта эди, къардашлар. والغش, шу уьч де гюнню оразасын тутмакъны Аллагьу Таала шу адамны къаркъарасына ялгъан айтмакъ, гьилла этмек, яманлыкъ, макру этмек деп айтагъан шулай яман хасият бар буса, шу уьч де гюнню оразасыны баракатындан Аллагьу Таала шону юрегинден шу хасиятны тайдырар. والوسواس, дагъы бу сёзню маънасын чече туруп айта. Эгер де шу уьч де гюнню оразасын тутса, Аллагьу Таала шу адамны къаркъарасындагъы васваслыкъны тайдырар деп бар. Бу васваслыкъ деп айтагъан зат бек яман затдыр, къардашлар. Мисал учун, намаз жувунагъан заманда, на ола бетимни жувдумму, жувмадыммы деп шеклене къала адамлар. Аллагьу акбар деп айтып къол байлагъан заманда ниятны айтдыммы, айтмадыммы деп шеклене къала, къардашлар. Намазда токътагъан заманда уьчюнчю ракаатмы экен, дёртюнчю ракаатмы экен деп айтып, адам юрегине шу васваслыкъ басып, къардашлар, ойлаша туруп къала. Къайсы ракаат, не зат экен деп айтып, шулай адамны шайтан ойнай туруп, гьатта шу адамны намазы бузар деп бар китапларда. Эгер де инсан гьар айны ичинде уьч гюн, шу акъ гюнлени ичинде, 13-ю болуп, 14-ю болуп, 15-и болуп, шу оразаланы тута турса, тёлев ёкъ буса, тёлев бар адам тёлев тутар, тёлевню къыла, этер, къардашлар. Шо васваслыкъны Аллагьу Таала тайдырар деп айтмасы герек эди. والضيق, эгер де адамны бир юрегине бир тарлыкъ бар буса, бир нетревожный буса, бир къарсалап турагъан шулай гьал бар буса, шону да тайдырар Аллагьу Таала деп айтды дей. Шулай уллу затдыр, къардашлар, ораза тутмакъ. О саялы шу сыйлы айлар, шулай онгайлы заманлар болгъан заманда тёлев бар адамлар тёлевюн тутса, иншаллагь, шу сюннет оразаланы сыйлылыгъы да болур, ондан къайры тёлевден де къутулар. Олар тёлевю ёкъ буса, къардашлар, шу оразаланы тутмакъ булан Аллагьу Таала шу сыйлылыкъланы шогъар бермей къоймас. Орус ай болгъан бармы, или бусурман ай болгъан? О бусурман айлары бар. О гьали, например, бусурман айны 13-ю, 14-ю, 15-ине къарап, гьали интернетде де къарап, о нечакъы вакътиде. Шу бусурман айланы 13-ю, 14-ю, 15-ини тутгъан заманда оразасы, къардашлар, Аллагьу Тааланы янында шу адамгъа шулай сыйлылар болур. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما, бу айта, къардашлар, أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه يقول: لا أقومن الليل ولا أصومن النهار ما عشت. Бу гиши айта болгъан, къардашлар, бу Абдуллагь деп айтагъан: Аллагь гьакъ учун, мен гюндюз де ораза тутмакъ тутарман гьар гюн, гьар гече ибадатларымны оьтгерермен деп айта эди, къардашлар. Бу сёзлени айтгъан заманда къырыйында Мугьаммад алайгьиссалату вассалам да болгъан, бугъар айта: أنت الذي يقول ذلك؟ Шу гьар гюн ораза тутажакъман, гьар гече ибадатны оьтгеремен деген шу сёзлени айтагъан сенмисен деп сорагъан эди. Бу айта: «Дюрмен», – деген. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «فإنك لا تستطيع ذلك». Сени гючюнг чатмажакъ гьар гюн ораза тутуп, гьар гече ибадатны булан оьтгермеге деген. Заманда бир ораза тутарсан, заманда бир оразангны ачарсан, заманда бир юхларсан, тарыкъда ибадатны оьтгерерсен, амма гьар гюн ораза тутмагъа, гьар гюн ибадатны оьтгермеге сени гючюнг чатмас деп айтды дей. «صم في الشهر ثلاثة أيام». Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей: «Гьар айны ичинде хотя бир уьч гюн сама ораза тут», – деген. Сен этип болагъан затны этмеге сюе бусанг, гьар гюн бир уьч гюн сама ораза тут деп айтды дей, къардашлар. «فإن الحسنة بعشر أمثالها وذلك مثل صيام الدهر». Аллагьу Таала бир этген яхшылыкъны 10-гъа ерли артдырагъан кюю бола. Сен гьар гюнню уьч гюн тутсанг, гьар айда 30 гюн узагъын ораза тутгъандай сени ишинг болажакъ. Гьар айда 30 гюн болса, къардашлар, сав йылны узагъында токътамай ораза тутгъандай шулай даражалагъа етишерсен деп айтды дей, къардашлар. О заман бу айта, Абдуллагь деп айтагъан адам: «فإني أطيق أفضل من ذلك يا رسول الله». Шу уьч гюнден де артыкъ кёп ораза тутуп боламан чы мен деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей бугъар: «صم يوما وأفطر يومين». Эки гюн оразангны ач, уьчюнчю гюн ораза тутарсан деген. О заманда да бу дагъы да ибадатны этмеге сюймеклигинден, гьасиретлигинден, баягъы Пайхаммар алайгьиссаламны ишде болгъан саялы, ораза тутгъанда болагъан даражаланы, о гечелер ибадатны оьтгерген болагъан сыйны ишде болгъан саялы, бу ибадатлагъа гьасиретлигинден бу айтды дей: «فإني أطيق أفضل من ذلك يا رسول الله», мен дагъы да кёп боламан оразалар тутуп деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей: «فصم يوما وأفطر يوما». Я, олай болгъанда сонча шулай гьасиретмисен, бир гюн ораза тутарсан, бир гюн оразаны ачарсан деп айтды дей. «وذلك صيام داود عليه الصلاة والسلام وهو أعدل الصيام». Бир гюн ораза тутуп, бир гюн оразасын ачмакъ шу Давуд алайгьиссалату вассаламдан гелген ёлдур. Давуд алайгьиссалату вассалам шулай ораза тута эди. Тутулагъан оразалар арасында лап да орта, лап да универсальный ёлдур шу деп айтды дей. О заман да ибадатдан къалмай бу асгьаб айтды дей: «إني أطيق أفضل من ذلك يا رسول الله». Шундан да дагъы артыкъ кёп этип боламан деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «لا أفضل من ذلك». Шундан дагъы артыкъ болмас деп айтды дей. Ай, дагъы артыкъ тутма къарасанг, сени гючюнг чатмажакъ деген зат айтма сюйдю дей. Гьали арада заман гетген заманда Абдуллагь айта болгъан. Пайхаммар алайгьиссалам айта чы: «Сен кёп гьар гюн ораза тутмагъа гючюнг чатмажакъ, бир болмагъандан сонг хотя бы айда уьч керен сама ораза тут», — деген зат айтгъан эди. Гьали бу арада заман гетген заманда Абдуллагь айтды дей: «Я Аллагь, шо Пайхаммар алайгьиссалам уьч гюн ораза тут деп айтгъан заманда дагъы сёйлемей, шо уьч гюнде токътагъан буса эдим мен», — деп айта эди. Неге айта болгъан? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «أحب إلي من أهلي ومالي». Шо уьч гюн гьар айны ичинде, бусурман айланы ичинде уьч гюн, 13-ю, 14-ю, 15-и ораза тутмакъ магъа мени малымдан да, мени уьюмдегилерден де артыкъ, шолардан да бек сюемен шо уьч гюнню оразасын тутмакъны деп айтды. О саялы, къардашлар, бола туруп, дагъы болмагъа гьаракат этейик. Дагъы да оразалар тутмагъа яхшы бола итнигюн, хамисгюн, понедельник ва четверг. Муну тутмакълыгъыны гьикматы да бар, къардашлар. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бу гьадис Абу Гьурайрадан геле, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта эди: «تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس». Итнигюн, понедельник, хамисгюн, четверг болгъан заманда бусурманланы этген яхшы амаллары Аллагьны алдында болур дей. Ай, малайиклер гётережек дей шо бусурман адамлар этген амалларын, Аллагьу Таала оьзю сюеген ерге. Мугьаммад алайгьиссалам айта болгъан: «فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم». Мен ораза тутгъан гьалда этген яхшы амалларым Аллагьны алдында токътагъанны мен сюемен деп айта. Неге? Неге тюгюл эсе, ораза тута туруп, айрокъда шу эки де гюн ичинде этген амалларын Аллагьу Таала къабул этеген саялы. Шу къайдада ораза тута туруп этген тавбалар Аллагьу Таала къабул этеген саялы, башгъа оьзге ибадатлар къабул этеген саялы, шу айрокъда эки де гюн ичинде оразасы тутуп, ибадатлар этип, шу ибадатлар Аллагьны алдында болгъанны мен сюер эдим деп айтды Пайхаммар алайгьиссалам. Гьали башгъа оьзге гьикмат бар, къардашлар, шу гюнлени эсгермеге, эсгермекни ичинде: «تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين والخميس», — дей. Шу эки де гюн болгъан заманда женнетлени къапулары ачыладыр. Ай, шу эки де гюн ичинде айрыча бир Аллагьу Тааланы рагьмусу бола, айрыча Аллагьны рагьмусу болгъан заманда, Аллагь сюеген оразаланы, ибадатланы оьтгерген заманда, Аллагьу Таала айтмагъа сюегенде: «Мен сагъа женнет къапуларын ачгъанман, сен мени рази этип бажаргъан саялы мен сагъа женнет бережекмен», — деп айтагъанлай, шо эки де гюн ичинде женнетни къапулары ачылар деп айтды, къардашлар. «فيغفر الله عز وجل في ذلك اليوم لكل امرئ لا يشرك بالله شيئا إلا امرأ كانت بينه وبين أخيه شحناء», — дей. Аллагьу Таала шо ораза тутуп, яхшы амаллар этеген адамланы гюнагьларын гечер деп айтды. Бары халкъны гюнагьларын гечер, эгер де ораза тутуп я ибадатланы оьтгерсе, эгер де шо адам Аллагь булан арачы тутмагъан эди буса. Эгер де шо адамны юреги, эгер де шо адам башгъа адам булан уьч гюнден артыкъ сёйлемей, шулай ёлукъгъан заманда сёйлеп юрюй буса, шо ачув тутмай, шо уьч гюнден артыкъ сёйлемей турмагъан буса, къалгъан барындан да гечер деп айтды. Амма Аллагь арачы тутгъан адамдан да ва шулай сёйлемей турагъан адамдан да Аллагьу Таала гечмес, гьатта шолар бири-бирине къыйышып, ярашып тюгюл эсе деп айтды, къардашлар. Дагъы да шону гьакъында эсгере туруп айта, къардашлар: «فمن مستغفر فيغفر له، ومن تائب فيتاب عليه، ويرد أهل الضغائن بضغائنهم حتى يتوبوا». رواه الطبراني بإسناد جيد. Эгер де шолай ораза тутуп, гьали ибадатланы оьтгерегенлер, шо итни гюн болгъан заманда, понедельник болгъан заманда, яда хамис гюн, четверг болгъан заманда, шо адам Аллагьгъа тилесе: «Эй Аллагьым, сен мени гюнагьларымны геч», — деп айтып, Аллагьу Таала шо адамны гюнагьларын гечер. Эгер де шо адамгъа Аллагьгъа ялбарып тавба этсе, Аллагьу Таала шо адамны тавбасын къабул этер дей. Эгер де шо адамны юрегинде башгъа бусурман адамгъа душманлыкъ, оьчлюк, яманлыкъ ёрамакълыкъ, шулай зат ёкъ эди буса деп айта. Эгер де шулай хасият бар буса, Аллагьу Таала шону тавбасын да къабул этмес, шону тилемеклигин де къабул этмес, гьатта шону юрегине шо душманлыкъ тайып тюгюл эсе деп айтды да, къардашлар. Дагъы да, къардашлар, ораза тутмагъа яхшы бола арба гюн, хамис гюн, жума гюн, шулай последовательность, тартип булан ораза тутмагъа да яхшыдыр, къардашлар. Имам Табарани де геле оьзюню иснадында эсгере туруп, къардашлар, عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول, Анас ибн Малик Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта туруп эшитген эди: «من صام الأربعاء والخميس والجمعة بنى الله له بيتا في الجنة يرى ظاهره من باطنه وباطنه من ظاهره». Эгер де арба гюн, хамис гюн, жума гюн ораза тутса, среда, четверг, пятница ораза тутса, Аллагьу Таала шо адамгъа женнетде бир уьй тигер, бир уьй ишлер деп айта. Къырдан къараса ичи гёрюнеген кюйде, ичинден къараса къырдан гёрюнеген. Башгъа оьзге гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: эгер де арба гюн, хамис гюн, жума гюн ким ораза тутса, дей, Аллагьу Таала шогъар женнетде уллу къала ишлер деп айтды, дей. Люълюъ ташдан, жемчугдан, якъутдан, зубаржатдан. وكتب له براءة من النار. Аллагь, женнетде уьй тикмекден къайры, дагъы да Аллагьу Таала шо адамны жагьаннемни отундан азат болду, къутулду, таза болду деп айтып, шону аты шолай адамны атлары язылагъан ерде шону атын да язар деп айтды, дей, къардашлар. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: шу уьч де гюнню оразасын тутмагъа тутуп, ثم تصدق يوم الجمعة, жума гюн болгъан заманда, мисал учун, гьали шунда биз жыйылгъанда йимик, олар, قل أو كثر, кёп болса да, аз болса да, олар болагъан садагъамны этейим деп айтып, шулай ниятны, шулай къастындан ораза тутса, жума гюнде ораза да, садагъа да этсе, Аллагьу Таала шо адамны янгы тувгъан яш йимик бары да гюнагьларындан гечер деп айтды. Гьали бу ерде дагъы да булай бир гьикмат бар, къардашлар. Хамис, среда, четверг, жума гюн ораза тутмакъ деп айтагъанда, мунда айтмагъа сюе, жума намазгъа гелгинче алдын оразаларынгны гьазирлигин де гёрюп, жума намазын да къылмагъа къылып, садагъалар этген заманда Аллагьу Таала сизин гюнагьларынгны гечежек, янгы яшны уьстюнде гюнагьлар ёкъ кюйде шулай таза болур деп айтагъан зат бар, къардашлар. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген ваъза-насигьатдан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Гьали шу ахырынчы насигьатда, ахырынчы гьадисде бек арив гьикматлы да гьадис. Гьали гертиден де бола туруп, жума намаз болгъунча алдын оразаларынгны гьазирлигин де гёрюп, олар кёп буса, аз буса да гелген заманда олар межитде пайдасы да болсун деп айтып, къол узатып, садагъа этип, гьали шулай намаз да къылып гетсек, иншаллагь, ахыр къыямат гюн Аллагьны алдына баргъан заманда гюнагьы ёкъ йимик, шулай гиччи яшлар йимик таза болуп, Аллагьны алдына токътарбыз. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген ваъза-насигьатдан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Дагъы да билдирме сюеген бир-эки билдирив бар, къардашлар. Бир нече йыл алдын шунда жамаатны решениясы чыгъып бар эди, къардашлар. Магъа айып да этмессиз, гечип де къоярсыз, мен отказ этип де болмадым. Гьали Оьрдей Къазанышны главасы да гелген эди, бизин главаны замы да гелген эди, къардашлар. Оьрдей Къазанышда биревлени уьюн урлама урлап, тонап, гетеген заманда уьйлерин яллатып гетип къалгъан эди. Гьали оьзю главасы гелип де сёйлеп де къалгъан эди. Гьали орамда дей, уьюню яшлары, ожагъы, бары халкъ, бары орамда дей, къыш дей, барма ер де ёкъ дей, шулай биревлер ондан-мундан адамлар кёмек этип, шулай оьзлер уьйлерин сакълап тура шолар, къайда барагъанын да билмей, шулай бек гьалек болуп тура. Бары халкъгъа айтып, гьали сбор этип, акъчалар да жыйып турабыз деп, шулай магъа тилей гелген эди. Ислам-гьажи, мен англайман, шулай сизин решениягъыз да болгъандыр. Бир Аллагь хатири учун шоланы орамда къоймагъа да болмайбыз, болагъан кёмегигиз этигиз гьари деп, шулай тилеген эди. Эште, сиз де исключение этип къоярбыз, гечип де къоярсыз, къардашлар, айтгъаныма да. Бу жума, болагъанлар бу жума этер, гелеген жумагъа ким нечакъы кёмек этип бола бусагъыз, къардашлар, тюпде ящикге ташларсыз. Иншаллагь, шу гелеген жумада этилген садагъаны ва шу жума тюшгенде биз шолагъа жыярбыз. Дуа Мугьаммат Аминни уланы Закариягъа, гиччи яш, юрегине операция эте. Аллагь насип этсин. Дагъы да, къардашлар, хыйлы заман, Аллагь рази болсун, Илмутдин гьажиге де, мунда бизин булан олтуруп да тура, къардашлар. Гьали хыйлы заман, гьали межитге де къуллукъ этип, гьали хыйлы яхшысына да, яманына да байтагъы, хыйлы затгъа ортакъчылыкъ этген, хыйлы кёмеги де тийди, къардашлар. Илмутдин гьажиге де айрыча бизин яныбыздан Аллагь рази болсун, баракалла. Гьали уллу да болгъанман, бираз алдайым, савлугъум да ёкъ, аз-маз о-бу болуп къалса да, къарсалап, не ишде этип де къояман. Бираз магъа къыйын бола, Ислам гьажи, мен бираз савбол этмеге сюемен деп айтып, тезден шулай сёйлей эди. Гьали гетген жума вакилин токътатгъан заманда, алда айтгъан, Илмутдин гьажини айтгъан тилевюне гёре, огъар баракаллалар билдирип, къардашлар, биз зам имам по хозяйственной части деп айтып, Темирбек гьажини шу замлыкъгъа, затгъа биз, къардашлар, шону сайладыкъ. Сизге де шону айтып билдирип къояйыкъ деп. Я Аллагь, Аллагьу Таала Темирбек гьажиге де савлукъ да берсин. Гьали бизин булан Аллагь биллагь учун деп айтып динни гётермеге. Шу иш баракатлы болсун деп айтып, гьали дуа да этип къояйыкъ, къардашлар. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتحة. صلوا سنة نبينا المختار محمد. Жаназа намаз, къардашлар.